Hi Akashvani Kohima, kang 2026, mungmungcho 12, müsatapnye nyangnyang, bekhyah retse 5, reza 75 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi jürü atsala anar, akudi tungte yusi. Nagaland thsakhüm kung, Chümoukedima, Niuland ko Dimapur District la Inner Line Permit dikeh nguchinung lile. Yangliza thsakhüm nang, Kohima la, Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra khyanung amülaba chingba tsang mümüla chicho. Ko Naga political khiyu nengdang consultative yulümda chinglang khyanung lile. Yusi apüm atsi atsa. Atungte atrungche khepalang, Nagaland thsakhüm nü, Chümoukedima, Niuland, ko Dimapur District la Inner Line Permit yuzeng dikehnü nguchinung müla chicho. Minister for Tourism and Higher Education, Temjen Imna Along sü thsakhüm yo spokesperson lirong abinü ata Dimapur müdüm tsü achangnü asangla changdachong, hiri yola achangnü khüdu ko anyüh müdüm la lirü tsü ILP mütsatanung eba yocho. Achangnü khüdu pohki, 19 rorüba asang, chingyucho khüdu pekulangnü Dimapur la lichungrüti thsanung, nyitsarü hiri nengdang la ILP mütsatanung ko arüh tsü smart card, hütsüde aro permanent residence certificate ko domicile certificate ti sü khyanung konung. Achangnü anyüba la lirüti tsang, 19 rorüba asang, chingyucho khüdu lanü 19 nyerüba 9 cholacho 21 khüta la lichungrüti thsanung. Nyitsarü hiri nengdang la, hiri nengdang sü ILP mütsatanung ko domicile certificate khyanung la PRC achipisa khyanung konung. Achangnü asangla lirüti tsang Dimapur la 19 nyerüba 9 cholacho 22 amilang ro lirüti thsanung. Hiba achangnü pohki zürorüti tsang district la linung nengdang ILP tsatanung. Minister nü thsakhüm ku ILP chaba tsü digital yangthsa aichi lanü müsho nguchi wünung nengdang alümcho la nguchinü ro yaleba yocho. Amülung khürang hütsüla akhizarü mülung atsingyurang technical personnel ko business partners hiri apüm Nagaland la ro linung nengdang ko nguchinung nengdang arüh yo amülaba achipi tsü kang 2 lanü 5 akiza nengdang ILP külüpnung konung mahkhang yangliza la arüh nguchi atsata aichi nyümong ko kang tsü kehcho kehkehnung konung eba yocho. Cabinet nü sü administration ko police ti te atsata chingchang kyonü district ti la ILP nguchi la atsungkya müliba nguchi wünung nengdang athonguba chicho. Nagaland thsakhüm nü Kohima la mungmungcho 28 nyümong Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra khyanung amülaba chingba tsang mümüla chicho. Hiba yatra alümcho tsang misü keseba yadinung ko misü tsü limih yo ataiba tsicheba tsang yangliza la political parties lithroti ko tringpalong mülungtinü mükhecho nü nyüm yacho atrung yuchinü tingchenü hiba atrungche tsü khecho eba changdacho. Minister for Forest, Environment and Climate Change ko Village Guard CL John sü tsü yangliza thsakhüm yo spokesperson sü lirong abinü yusi hirute yoba tsü cabinet ku tringpalong mülung papang political parties ko mülung papatinü nyüm mükhecho yaba tsü cabinet nü nyichehkoba yocho. Cabinet nü yoba tsü hiba yatra tsü Article 371A pohki Nagarü yo liliya ko müpa khümchonü ko Nagarü customary law tsungti yohpüba lang yuzeng la sareba yocho. Hiti arong cabinet nü alümcho yatra khyanung liba tsang müyurü khüta la yangthsa yohpünung khyanglang amülaba müchireba müdhesohcho. Yangliza thsakhüm nü Naga political khiyu thaptanung nengdang tribal hohos apüm ko tringpalong mülung yola chingilang consultative yulümta khyanung tsiyonü yale. Yulümta tsang State Banquet Hall, Chief Minister's Residential Complex, Kohima la anyangnya 10 la tikehnung lile. Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, TR Zeliang, MPs anyang, Ministers apüm, Advisors apüm, MLAs, Chief Secretary hütsüla yangliza thsakhüm yong senior officials ti sang hiba yulümta la rozehnung lile. Hi Akashvani Kohima ku mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung kohnung. Deputy Chief Minister ko Minister in charge of National Highway TR Zeliang-nü ata yangliza la akhuluba lang te chingkehnü kiyuti thaptanung nengdang yulümta khyücho. Yulümta tsü Chief Secretary hütsü yolang Engineering in Chief PWD, Chief Engineer PWD NH, Chief Engineer PWD R&B, Executive Director RO Kohima, NHIDCL ko Project Sevak Pro Representative kiyuti zenü yulümta tsü khyücho. Deputy Chief Minister nü yangliza la tsingroba ko müjü tsingya suroku tikeyaba ko akhuluba lang tsangyangba shulüm nguchinung aling implementing agencies ti te atsayaoba lanang tsangyang liba akhuluba lang khangthunung yocho. NHIDCL pohki NH 29 four lane ko NH 2 akhuluba langla ali trümchoba ali trüm yotsiba ku phamüling tikehnü ro yale. NHIDCL nü tsüti sümsümcho achanglang tashila akhuluba two way vüliroli thsachenung tsü traffic vüliroli tsü khangthu jünung atsüptsi chicho. Advisor Information Technology and Communication, Economics and Statistics and Evaluation Sethrongkyu Sangtam nü atang Kohima la Evaluation Reports on Implementation of Integrated Child Development Schemes tsü Phek District, Ayushman Bharat tsü Dimapur District ko Kisan Credit Card Scheme tsü Mokokchung District nengdang müzeh khangthuchicho. Thapche la yucho lide Sangtam nü hiri evaluation reports ku schemes ko atrochonü nguchiba la ala anyichoba jünung ko hikhu yangliza müyurüti nengdang achingcho thsanung eba yocho. Abinü tochungde yangliza pohki hiri schemes ti tsü nü tingkeh thsanü atsauba la achingcho ngunung thsa nguchiwünung yocho. Government High Schools 979 ko Government Higher Secondary Schools 75, District Education Offices ko Directorate of School Education yo Sub-Divisional Educational Offices ti lang Nagaland Education Project The Lighthouse Nectar pohki laptops chala jücho. Laptops ti tsü SCERT pohki DIETs keh libang, NBSE Office ko Department of School Education Administrative Office khyang sü laptop jücho. Directorate of School Education Office Kohima lang ata thapche kyo lide Advisor School Education and SCERT Dr. Kekhrielhoulie Yhome nü laptops tsü schools la schools ko tochung ti lang achingcho atsata lümchung tikehsohnung khyanglang chalanü jücho eba yocho. Joint Secretary School Education ko Deputy Project Director Nectar Aviliu Ru nü nyingnü liba district ti lang akhiku apümnü laptops tsü mümungcho mükya apokinü Nectar Office, Directorate of School Education lanü ro khenung müdhesohcho. Center nü Pro Khalistani Fringe mülung Sikhs for Justice tsü thali kang 5 nengdang yadi jücho. Hiba athongcheh tsü yuzeng khu mümülaba yuzeng la sanang Unlawful Activities Prevention Act pohki hiba mülung tsü yanglih yo security ko integrity nengdang sü atsungkya thsacho müdhesohcho. Center nü hiba mülung tsü 2019 la yadi jücho lile. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khütabi thalire. Nagaland thsagüm ku Chümoukedima, Niuland ko Dimapur District la Inner Line Permit tikeh nguchinung lile. Yangliza thsagüm nü Kohima la Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra khyünung amülaba chingba tsü mümüla jücho. Ko Naga political khiyu nengdang consultative yulümta chinglang khyünung lile. Chingyang nengdang yusi lanü changkare adinürnü jünirü keh abi ko jünilarü akhalang anyichainü Tsingrangba nengse khi thsacho yuchinung.